Menseng kaselehlie maing ko. E pil lelehr ehu ansou pwe kitail en kak pwurehng ehupene, ehukipene mahsen en Koht me wia kapai patail, me wia komour patail, me wia kapai, ia kaweid patail, de kamarain patail nan seiloak en mour wet. Kapingahki Koht mehlel sapwellime roson me e kin kanehne pohn mouren kitail aramas. Mehlehiong kitail, kitail en kak konehdi wadepen ehu rahn. E wia kapai pei, e wia kapai pei, e wia kapai patail. Ansou koaros kitail kin medemedewe ia kupwuren Koht ong komwi oh ngehi. Dahme Koht mweidkihong pwe kitail en kak konehdi rahn wet. Pwe I kamehlele me nan seiloak en mour wet me komwi oh ngehi sapwellimaniki de tungoaleniki, kitail sohte accident. Ahpw mie sapwellimen Koht pilahn ong emenemen kitail. Eri kitail anahne tehk ia sapwellimen Koht pilahn ong kitail. Pwe iei ansou koaros me I pahn koasoia rahn wet kesempwalpen atail madamadau. Pwehki atail madamadau kin kasalehda mwomwen atail mour. Eri ih me kitail anahne tehk rahn koaros, ansou koaros, dahme kitail kin medemedewe. Pwehki I kamehlele me kitail kak wadawad, wadek Pwuhk Sarawi, kitail kak kapakap. Ahpw dahme I kin kilikilang nan rahn pwon, dahme I kin mihmi limwahn de dahme I kin rongorong. Pwehki I sohte kak nda me I wie wadawad minit 10, 15, minit 30. A I ahpw kohdo kohla, ngehi kilikilang Facebook nan rahn pwon. I sohte kak nda me I wie kapakap minit 30 de awa 1. At the rest of the day, I spend ahi time nan Facebook. De mihmi wasa kan me I rongorong soahng kan me kaidehkin kupwuren Koht. Iei kesempwalpen atail madamadau. Pwe dahme kitail kilikilang, ih me kitail medemedewe. Dahme kitail rongorong, ih me kitail medemedewe. Kitail mihmi pohn sampah ehu me kaidehkin soahng koaros e mwahu. Ahpw kitail dehr pil mweidohng atail mour en medemedewe lingan en sampah de soahng kan me kitail de paliwaratail kin perenki de linganki. Ahpw kitail anahne mweidohng atail madamadau mahsen en Koht. Nin duwen Pwuhk Sarawi e mahsanih, eri mwohn atail pahn doula, I men kitail en ehupene wia about golden worship. Kitail kaudokiong Kauno, peki Ngehnen Koht en kaweid kitail. Ke dehr pahn medemedewe me Ngehnen Koht dohsang komwi. Ngehnen Koht mihmi limwahmwi. Pwuhk Sarawi kadehde me mahseno iei ngehn, mahseno iei mour. Eri nan Rom kadehde me mahsen en Koht karanih kitail, mihmi limwahn awatail. Eri kitail me pwukoahki pwe kitail en kolokol mahsen en Koht, de kitail en kolokol ehu soahng tohrohr. Kitail ehupene koul. Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu, ih me mwahu ong ie. Koht menet, ata koasoi de ata madamadau sohte kak lel uwen mwahu en Koht menet pohn ata mour. Kesempwal ong kita ansou koaros, ma kita ese mehlel Koht ih me mwahu, a dahme kita kin medemedewe rahn koaros? Dahme I kin kedkederopwki rahn koaros nan ei mour? Kapinga Koht pwehki I men share mahs mwohn ata pahn doula kapakap. Kesempwal me patohwan kapwan ata madamadau, kita en tehk ata madamadau ansou koaros. Kita anahne kalowehdi ata madamadau. Nin duwen Pwuhk Sarawi kadehde kitail en kawiliankihda atail madamadau kan ki mahsen en Koht. Eri ong ie I kesempwalki rahn koaros dahme I kin medemedewe. Pwehki ni ansou me kita mweidohngehr Krais ata mour, tamataman me ata imwintihti mie, tepel iei ata imwintihti. Kita sohte seiseiloak nan mwetin rohs de ahl me kaselel. Kita seiseiloak nan soahng tohto, ahpw dahme kaperenpen seiloak wet? Ni ansou me kita mweidohng Krais ata mour, kita eseier me kita wia sounpowehdi men. Kita pepei pwe kita en kak lel ni sahlo. Ahpw pei wet me kita wiewia mie pei me I pahn nda sohte koapworopwor, ahpw pei wet me kita wiewia pei nan koapworopwor pwehki Krais ata lihdero powehdier soahng koaros. Eri ong kita, e kesempwal ong kita nan mour wet kita en kak tehk mwahu ata madamadau ansou koaros, pwehki ih me I koasoia. I kak kahdaneki ie de I kak kin spend ahi time minit 30 ni sohrahn kapakap, de I kak spend ahi time awa 1 wadawad. Ahpw nan rahno pwon dahme I mihmi loale, dahme I medemedewe, pwehki I kak kilang, I kak koasoia me lep laud en souleng, perenki Facebook. Ahpw tehk mwahu pwe ke de wiahkihla me iei ahmw Koht noumw delepwohn en. Ke de wiahkihla me iei ahmw Koht ahmw pwouden. Ke de wiahkihla me iei ahmw Koht noumw seri kan. Pwehki kesempwal I pahn koasoia me kitail me wia moangen peneinei me I pahn nda pahpa de nohno men anahne kesihnenda oh kehlail ni ehu ong Kauno. Pwehki ni ansou me I pahn kesihnenda kehlail ni ahi ehu ong Kauno, silasil en Koht pahn kohdiong pohi. Oh irail kan me mihmi pahn ahi koasoandi, irail pil iang ahneki silasil wet. Eri ni ansou me irail pil mihmi pahn silasil wet me Koht ketikihdiong pohi, sohte lipilipil me arail mour kin wasasala palimaun de palimeing, ahpw mie limpoak en Koht de mie silepen Koht de silasil en Koht pohrail, pwehki moangen peneineio de kaunen peneineio mie ah lemmwinki Koht. Eri ong ie I kesempwalki dahme kita kin medemedewe rahn koaros. Ma I kin medemedewe mahsen en Koht, de I kin medemedewe soahng kan me I kin kilang me paliwar wet kin linganki, kepwe kan de I pil kin anahnehda mwohni, mwohni mwahu pwe ih me kitail pwainki atail rent, ahpw mwohni dehr kaun ie. I en ese doadoahngki mwohni. Pwe ma I sohte ese doadoahngki mwohni, a mwohni pahn weiehsang rehn Kauno. Pein ahi koasoi mehkan. Pwehki pein Koht mahsanih me nei aramas kan lipirap. Aramas en Koht lep tohto, sohte kesempwalki sapwellimen Koht mahsen. Sohte kin wadohng Kauno eisek kis ehu. Sohte ese wadohng nan tehnpesen Koht eisek kis ehu. Iei me Koht mahsanihki ma e pwung kitail en pirpirapa Koht. Ahpw ni ansou me kitail pahn kesempwalki wahdo de peikiong sapwellimen Koht mahsen me pid eisek kis ehu, pein Koht inoukihong kitail me pahn ritingada wenihmwen nanleng, wenihmwen kapai oh pahn kamwerehdiong kitail. Keieu I pahn koasoia me keieu me I anahne nan kapai wet, openda nan wenihmw de openda the floodgate of heaven. E pahn kamwerehdi soangen kapai kan me I pahn nda kaudiahl. I en kak kilang, I en kak wehwehki sapwellimen Koht koasoandi kan, sapwellimen Koht pilahn ong ahi mour. Pwe I dehr kes. Eri ong ie I perenki pwehki ni ansou me pahn openda wenihmw en nanleng, I kak kilangada, I kak wehwehki ia kupwuren Koht ong ahi mour nan seiloak wet. Keriau, e mahsanih, I pahn irehdi sang tepel omw pai. Pwehki wasao dene I pahn irehdi sang mensieng kan omw mwetin wain. Koht sohte pahn pihrlahte silehdi wasa I doadoahk ie de silehdi ia wasa ei pai mihmi ie. Koht pahn silehdi ei mohngiong. Dahme ahi mohngiong perenki? Dahme ahi mohngiong mihmi ie? Pwehki Pwuhk Sarawi kadehde me wasa atail pai mie, iei wasa atail mohngiong mihmi ie. I men share nimenseng wet kesempwalpen atail madamadau. Pwehki kitail kak kilang nan Pwuhk Sarawi duwen mwahnakapw kepwehpweo, e medemedewe me soahng koaros e mwahuer, ahpw tangodo rehn Sises oh kalelapak reh, dahme I pahn wia pwe I en kak iang ahneki mour soutuk? Sises mwahngiher dahme audepen mwahnakapwo, dahme e medemedewe. Sises mahsanih, iet kosonned kan. Ke dehr kemehla aramas, ke dehr nenek, ke dehr kamwahl. Kakahki semomw oh inomw. A mwahnakapwo koasoia, mepwukat koaros I kapwaiadahr. A Sises mahsanih, ehute me luwe. Kohwei netikihla omw pai kan, kohkihong me semwehmwe kan. Kohdo iangiehla. Sises sohte mahmahsanihong en paisuwedla. Ahpw ong ie dahme I kesempwalki, ia wasa ei madamadau mihmi ie, pwehki Pwuhk Sarawi kadehde me wasa ei pai mie, iei wasa ei madamadau mihmi ie. Pwehki nan wehin Koht de mour soutuk sohte kak pwainda. Mour soutuk e wia kisakis ehu. Eri I en kak idawehn kisakis wet me Koht ketikihong ie, me mahsanih kohdo iangiehla. Eri I kesempwalki I men kitail en tepda koasoia nan Pwuhk Sarawi me I kin perenki nan Lepin Padahk 4:23. I kamehlele me kitail koaros de lepwulaud kitail mwahngih ire wet. Ahpw dahme uhdahn I men wadohng kitail menseng wet, atail madamadau. Kitail anahne tehk atail madamadau rahn koaros, pwehki kitail kak mihmi wasa ke mihmi ie, ahpw atail madamadau mihmi seli ekis wasa. Komw kak iang mihmi nan irair en sounpar me komw ketiket loale, met sounpar 61, ahpw ekei pak ei madamadau kin medemedewe me I pwulopwul. Ahpw ni ansou me I kin mwekid I ahpw tehkada me soh, ei madamadauo mihmi met, ahpw paliwereiet luwedsang rahnteio. Eri kalahngan en Kauno pwehki ih ehu kawehwe me I kin koasoia mwomwen madamadau kitail anahne tehk. Pwehki ni ansou me I pahn kohla nan pokon ehu de wasa kis ngehi pwarala aramas riemen kilangdo kilang ie, ira pirekekpene kouruhr, ei madamadau koasoiaiong ieier me ira ndinda ie. A sohte pak ehu ira nda ie. Ira koasokoasoia ehu soahng tohrohr, a ei madamadau pein koasoiaiong ie me aramas kau ndinda ie. Ngehi eri toutoulahr, kakete lud aulihra, sohte lokaiahiong ira. Kesempwal atail madamadau, kitail en kak kawiliankihda atail madamadau ki mahsen en Koht. Nan wasaht, nan wasahn wadawad et, nan Lepin Padahk 4:23 e mahsanih, kanaiehng omw madamadau pwe omw madamadau kin kahrehda mwomwen omw mour. Eri keieu dahme kitail kin medemedewe rahn koaros, ih me kin audaudki atail mohngiong. Oh dahme audaudki atail mohngiong, ih me kitail kin kosokosoiahwei. Dahme kitail kosokosoiahwei, ih me kitail kin tuhwong nan seiloak en mour wet. Ekei pak e kin kaperenih kitail, ekei pak e kin kansensuwedih kitail. Eri kapingahki Koht, mehlel kompoakepahi. Duwen Pwuhk Sarawi mahsanih, Koht mahsanihong Sosua nan pwuken Sosua, irelaud 1, iretikitik 8, komw nek doaropwe ih, ahpw I pahn koasoia nan lokaiahn wai o dene, oh ngehi kawehwe sang lokaiahn wai o dene, ke dehr mweidohng mahsen en Koht de pwuken kosonnedo en dohsang ni ewomwen, ahpw medemedewe ni rahn oh nipwong. Ia mwomwen mahsen en Koht e kak mihmi ni eweiet ma I sohte pahn medemedewe mahsen en Koht? Ia mwomwen ei kak kolokol mahsen en Koht ni eweiet ma I sohte pahn dirki audaudki mahsen en Koht? Iei ih wasa kesempwal, pwehki dahme I medemedewe, ih me kin kasalehda mwomwen ei mour nan lepin padahk me kadehdehiong kitail. Dahme I kin medemedewe, dahme I kesempwalki nan mour wet, dahme I kamehlele me I kin medemedewe. Pwehki dahme I medemedewe, ih me audaudki ei mohngiong. Oh dahme audaudki ei mohngiong, ih me I kin kosokosoia lepwalaud. Eri Pwuhk Sarawi kadehde kitail sohte kak pitih Koht mwomwehda kesempwalki ei ansou, ei ministry, ongete minit 30, dawa ehu. Ahpw sohte kesempwalki medemedewe kahrepen Koht eh malipe ie, oh pekipeki rehn Koht en sewese ie nan seiloak wet pwe I sohte kak kelehpw. Pekipeki rehn Koht I en kak wiahte dipwisoun doadoahk, a ih me en sansal nan ei koasoi de nan ei mwekid. Atail madamadau pak tohto kin kalowei kitail, kompoakepahi. Eri e kesempwal ong kitail dahme kitail kin medemedewe. Pwehki nan pwuken Sosua 1:8 dene ke dehr mweidohng mahsen en Koht en dohsang ni ewomwen, ahpw medemedewe ni rahn oh nipwong. Eri I koasoia dahme mahsen en Koht pahn kak mihmihki ni eweie ma I medemedewe ehu soahng tohrohr me lingan en sampah? Ia mwomwen mahsen en Koht e kak mihmi ni eweiet ma I pahn medemedewe kahpwal akan me I kin tuhwong rahn koaros? Ia mwomwen mahsen en Koht e kak mihmi ni eweiet koasokoasoia rahn koaros ma I pahn spend ei mour lepwalaud nan soahng kan me wia lingan en sampah? E kesempwal ong kitail, kitail en kak kesempwalki medemedewe duwen atail mour me Sises karasaiong tuhke nan Madiu 7:17. Kapinga Koht, kompoakepahi, I kamehlele me tepel pil kin attack atail madamadau pwe kitail en kak wawaila, kitail en kak uhdihsang. Pwehki Pwuhk Sarawi kadehde me sohte soangen manaman ehu kak kihsang kitail nan limen Koht. Ahpw I men kitail en tamataman me Koht kisekisehkin kitail the power of choice. Eri ma kitail pilada pwe kitail en kahkasang nan limen Koht, Koht sohte kak kerehdi, pwe Koht wauneki atail pilipil. Eri ma kitail pilada pwe kitail en medemedewe Kauno, oh medemedewe pwe kitail en kak peikiong, oh medemedewe sapwellime inou kan me ansou koaros wia kapaipata, a kapinga Koht. Pwe kitail en kak kesempwalki mehlel mour wet me Pwuhk Sarawi kadehde nan pwuken Episos 2 me I sohte sapwungala, E mahsanih me mwohn sampah e kepikipikda, kita mier nan sapwellimen Koht madamadau. Wehwehki kita sohte accident ni atail ipwidiong pohn sampah. Pwe Koht mwahngiher komwi oh ngehi mwohn atail ipwidi, mwohn sampah wiawihda, Koht mwahngiher kitaier. Eri Koht kupwur perenkin kita, malipei kita, ahpw tamataman kisakis en pilipil. Eri pilipilo iei sapwellimomwi oh ei tungoal, ma kita pahn pilada pwe kita en peikiong Kauno, de kita en pilada pwe kita en weweidki pein ata koasoandi. Mwohn ata pahn doula nan Madiu 7, I men ekis kapwuredohng kita wasa kis nan pwuken Ecclesiastes, me aramas tohto padapadahngki dahme ntingdio, me mahsanih me season en soahng koaros koasoandier sang rehn Kauno. Me wehwehki e kadkadehde me mie ansoun ipwidi, mie ansoun mehla, mie ansoun rahk, mie ansoun sohte rahk, mie ansoun padokedi, mie ansoun usadahsang. E mahmahsanih me soahng koaros me mihmi pahnlahng, e koasoandier, mie season ih. A kita uhd medewe ma mie mehkot me sohte season ih. Ma mie mehkot me poatopoat, sohte kin mie ansoun mwahu oh ansou suwed. Eri kita kak kilang me mahsen en Koht me Pwuhk Sarawi kadehde me sohte pahn sohrala. Mahsen en Koht pahn duduwehte, tamataman me mahsen en Koht iei Koht. Eri dahme kita kin medemedewe rahn koaros? Ma kita kin medemedewe mahsen en Koht, de kita kin medemedewe wiepen sampah, de dahme sampah kin kahluwei kita loale, me nan pwuken Ecclesiastes kadehde me kita pil tengala loale medemedewe me ih mwomwen mwo kan. Ahpw mieier ansoun ipwidi, oh mieier ansoun mehla, kapinga Koht. Kompoakepahi, tehk mwahu mahsen en Koht. Ke dehr koasoiahte dahme ntingdiet pwehki I kamehlele me mie mehkot loalsang nan dahme ntingdiet. Pwehki ma kita pahn tehk nan pwuken Melkahka kan, iralaud 1, iretikitik 3, e mahsanih duwen tuhke pwoat me kin padada pohn keilen pillap ehu. Dene tuhkehu kin wa ansou koaros, dene kin materek, oh tehkan sohte kin mahrada. Pwehkida? E mi pohn keilen pillapo. Oh I kamehlele me kin alialehsang dahme kita kilikilang powe, dahme wia lingenen powe. Eri I koasoia pein ahi met me duwehte kita me tuhkehu. A kalewen tuhkehu me kitail sohte kilang, me kihong lingenen tuhkehu, me kahrehiong tuhkehu ehu wa ansou koaros. Sohte season en tuhkehu pwehn sohte wa, oh mie ansoun wa. Dahme I kesempwalki pwehki kalewen tuhkehu kita sohte kilang, me mihmi pahn pwehlo, me kin kohla lel takai, ahpw nantiong pwehn lel pihlo pwehn wadohng kamwahupen tuhkehu. Komwi oh ngehi, kita sohte weksang tuhkehu. Soahng ehu me aramas sohte kilang nan ata mour, ma mie ata secret time, ma mie ata personal time ong Kauno, me wia pihlo. Ma mie ata personal time pwe kita en kak spend ata time nanpwungen ipwidi oh mehla, nan seiloak en mour wet. Ma kita kesempwalki mahsen en Koht, kita kesempwalki ata ehuong Koht, de soh? Eri ong kita, e kesempwal ong kita, kita en kak medemedewe rahn koaros. I men wadohng kita nan Madiu 7:17, kohdi e mahsanih, tuhke mwahu kin wa mwahu, a tuhke sakanakan kin wa suwed. Tuhke mwahu sohte kin kak wa mwahu, tuhke mwahu sohte kin kak wa suwed, oh tuhke sakanakan sohte kak wa mwahu. Tuhke pwoat me sohte kin wa mwahu kin palidi oh lekdeklahng nan kisiniei. Eri kumwail pahn kin esehki soukohp likamw akan mwomwen ar wiewia kan. Ni imwilahn wasao e koasoia soukohp, kitail aramas. Ahpw ma I tepin wadekohng kitail nan 17:17 kohdi, e koasoia tuhke mwahu uhdahn kin wa mwahu. Tuhke suwed kin wa suwed. Eri dahme I medemedewe rahn koaros, ih me audaud ei mohngiong. Dahme audaud ei mohngiong, ih me I koasokoasoia. Oh dahme I koasokoasoia, ih me melahn lead ie nan seiloak en mour wet. Eri e kesempwal ong kitail mwohn atail pahn doula nan kapakap, kitail en kak kesempwalki rahn koaros. Keieu pahn koasoia tuhkeo nan Melkahka kan irelaud 1, iretikitik 3. Keieu kitail kesempwalki atail time alone. Atail ansou kelehpw me sohte aramas kilang. Kelehpwla me duwehte kalewen tuhkeo. E kohla pahn pwehl loiloisang takai de mehkan me kerempwa en kak lel ni pilapo, ahpw e nannanti oh lel ni pihlo, alahlehsang ni pihlo dahme wia lingan en powe me kitail kilang wah kan oh teh kan. E kesempwal ong kitail ma mie atail time pwehki kak nda me koaros pahn koasoia I kamehlele Koht. Ahpw dahme pahn kasalehda lingan en tuhkeo? Ma mie atail kamehlele, ma mie atail time ong Kauno, oh kin medemedewe Koht menet, mahwen Koht menet, oh nantihong idawehn sapwellime mahsen. Kapinga Koht. Ansou koaros e konehng kitail en kin medemedewe Koht menet, wehin mahwen Koht menet. Pwehki ma kitail kamehlele me Koht me mwahu, a dahme kahrehda e keipak? Kitail kak koasoia me lusiam iei kupwuren Koht. Dahme kitail kak koasoiahki ma kupwuren Koht mehla, ma pwutak riemen rapist, repen men kemehla, kupwuren Koht mwo? Kitail anahne tehk dahme kupwuren Koht oh dahme kaidehn kupwuren Koht. Pwehki pahn kapwurehiong me Koht sohte lidere atail pilipil. Eri pilipilo iei sapwellimomwi oh ei tungoal. Koht kupwurki kitail en idawehn ih, kitail en medemedewe ih, duwehte ih me kin medemedewe kitail ni rahn oh nihpwong, oh koasokoasoia dahme kupwuren Koht. Pwehki Koht ansou koaros e kin koasokoasoia dahme wia kamwahu pata. Kompoakepahi, Koht me kapikada kitail aramas. Ahpw limpoak en Koht e mweidohng kitail soahng koaros. Ahpw ehute me mahsanih, iei ahi. Me I tepin koasoia, ma aramas tohto koasoia me re poakohng Koht, men papah Koht, ahpw kaidehkin koaros me kin peikiong Koht. Ahpw Koht raparapahki ihs me kak peikiong ih. Pwehki kamehlele Koht sang ni atail peikiong ih. Kaidehkin kamehlele Koht atail pwukoa. Pwehki kitail kak kamehlele Koht ni atail pwukoa, kesihnen padapadahk, a mwurin atail padahko, kitail koasokoasoi mwahl de wiewia ehu soahng tohrohr. Eri kapinga Koht, I men uhd wasaht pwehki atail time en kapakap, kitail en kak doula oh kapakap. Mihmi wasa ke mihmi ien oh patehng ie menlau, pwehki Pwuhk Sarawi kadehde me kitail pwungla sang ni atail pwoson, a kitail mourla sang ni atail kadehde ni ewata. Oh nan pwuken Seremaia 33:3 e mahsanih, likwerih ie. Likwerih ie lepin mahsen ehu me kesempwal me kitail pahn tehk. Pwe nan wasao mahsanih, likwerih ie, I ahpw pahn sapeng uhk. Koht mwahngiher atail mohngiong, ei, e mwahngih kitail unsek mwohn atail ipwidi. Ahpw ma kitail pahn likwerih, wehwehki e pahn sapeng kitail, pwe dene likwerih ie, I pahn sapeng uhk. Eri likwer sohte wehwehki mengimeng loalki de medemedewe. Likwerih kitail anahne mouren Partimus, me Pwuhk Sarawi kadehde ohl maskuno, me ni ansou me e rongada Sises ketiket kohla pohn ahlo, e likwerih. Aramas kau lipwoarehda, ndaiong en nennenla, a e kalaudehla. Eri I sohte wehwehki dahme kahrehda ekei pak ngilata kin mwomwen kepirkihdi. A I men peki kitail en kapirada ngilata kan, uwen atail kak, pwe kitail en likwerih Sises nan atail mour. Pwehki e mahsanih, likwerih ie, I ahpw pahn sapeng uhk. E sohte mahsanih, mengmeng loaliki, I ahpw pahn sapeng uhk. Likwerih ie, I ahpw pahn sapeng uhk. Kitail ehupene kapakap. Kaping, lingan, wahu en kin kohiong komwi Samat Koht Lapalap, pwehki ihs komwi. Koht emen me duduwehte aio, rahnwet, pil pahn kohkohlahte. Nan marain lingan en rahnwet, Maing Koht, se ahneki ansou mwahu kiset pwe sen pwekada mwaromwi oh kepikepingahkiong komwi Lord mehlel ihs komwi. Semw koasoandi kan ong aht mour me wia kapaipat, me wia kakehlapat, me wia kaweidpat, me wia kamarainpat nan seiloak wet. Semei Koht Lapalap, I kapingahkiong komwi Lord mehlel ihs komwi. Pwe soahng koaros komw mweidohng kiht, Maing Sahm, nin duwen omw mahsanihong kiht Lord nan Madiu 18, dahme se irehdi nin sampah, e pahn irairdi nanleng. Oh soahng kan me se pahn mweidda nin sampah pahn mweimweidda nanleng. Lord, komw kihong kiht mepwukat koaros ie. Dahme se irehdi, dahme se koasoia, Lord, irehdi doadoahk en imwintihti oh salihdi doadoahk en tepel me kin kohdohng aht mour de mour en aramas akan pwehn kauwehla, kemehla, pirapahla. Lord, I salihdi doadoahk en imwintihti oh pohn ei mour. I salihdi doadoahk en tepel pohn mour en mehn Pohnpei kan koaros. Oh kadehde ni mwaren Kaun Sises Krais, tepel, sohte omw pwung. Ke lusehr. Lord, I mweidada doadoahk en Ngehn Sarawi en laudla nan aht mour. Soahng mahsen me wia kamarainpat Lord, en serehda aht mour pwe sen kak kilangada pein kiht, Maing Koht. Kapingahkiong komwi, Maing Koht Lapalap, ansou mwahu kiset, pwehki pein komwi mahsanih dahme se irehdi, e pahn irairdi rehmwi. Oh dahme se mweidada, e pahn mweimweida rehmwi. Lord, pak tohto se kin pwehki aht sohte wehwehki, se wie pekipeki soahng kat, Maing Koht. A komw mahsanih me komw ketikihong kitehr mepwukat koaros, Maing Koht. A mwohn mepwukat koaros, Maing Koht Lapalap, se anahne tehk ia wasa aht poahsoan mihmi ie. Pwehki pein Sises mahsanih nan Madiu 16 me ih me paipalap. Pil nan Madiu 7, e kadehde koasoipen ohl riemen, wasa ara poahsoano mihmi ie, Maing Koht. Lord, e wia kisakis ehu sang rehmwi. Pweida, popohl, powehdi, mour soutuk, oh mepwukat koaros ie se pahn alehdi sangete rehn Sises Krais. I kapinga mwaromwi, Semei Koht Lapalap. Lord, I kadehde rahnwet, kuloak wet, menseng wet, me soahng koaros me imwintihti oh tepel kin songosong en kauwehla mour en aramas akan, Lord. Every activity of the demonic spirit, Father, I bound it in the name of Jesus. I salihdi, I kauwehla, I pwakihala, I sikeweisang ni mwaren Kaun Sises Krais. Oh mehn Pohnpei kan koaros, Lord, I kapakap Ngehn Sarawi en kak doahke mour kan koaros, mohngiong kan koaros, madamadau kan koaros, Lord, pwe sen kak kesempwalkin komwi me duduwehte, me momour, me limpoak ong kiht, soahng kepikipik aramas, Maing Koht. Komw ketin kahluwei kiht, Lord, nan seiloak en mour wet, Maing Sahm, pwe se dehr medemedewe me komw me mwahngih soahng koaros, a se sohte wehwehki me komw ketikihong kihtehr soahng koaros. Manaman en pilipil komw ketikihong kiht. Pilipilo iei aht tungoal. Ma sen pilada komwi, de sen pilada pein aht koasoandi kan, ahnepen aramas. Semei Koht, kalahngan kihong komwi, Lord, mehlel menseng kapai en rahnwet. Doadoahk kan koaros me wiewiawi, Lord, nan ehuehu peneinei, Lord, I kapakapkihong komwi, pwekadahng komwi. Kapaiada ehuehu peneinei. Kapaiada mehn Pohnpei kan koaros, Maing Semei Koht Lapalap. Kapai wet me I pekipeki rehmwi Lord, ren kak kilang me sohte ehu poahsoan me se anahne. Pwehki lingan en sampah, pai en sampah pahn sohrala. Ahpw soun mahsen Lord, Pwuhk Sarawi kadehde me sohte pahn sohrala kohkohlahte. Mahseno me wia tapi, oh mahseno me wia imwilahn mehkoaros. Alpha and Omega. Lord, se ehupene kapinga mwaromwi. Kapinga kihong komwi Lord mehlel ansou mwahu kiset. At wehwehki memorize kapakap en Samat me ketiket nanleng. Mwaromwi me sarawi, mweimwi en pweida, oh kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Lord, kapakap wet sen kak wehwehki me iei kupwuromwi Lord en pweida nan at mour duwehte me kin wiawi nanleng. Ansou koaros sen wia pweinen aramas ehu me kin peikiong komwi. Sen wia pweinen aramas ehu me limpoakpene nin sampah. Pwehki aramas kan en kak kilang kiht oh kapikapingahkiong komwi Lord. Lord, I kamehlele Maing Sahm, me ansou koaros imwintihti oh ih me kin attack at madamadau Lord. Ahpw I selehkihdi at madamadau ntahn Sises. At kekehn pilipil, palingehnit, paliwarat Lord. I kapakapkihong komwi Lord, the power of the Holy Spirit en kak doahke at madamadau kan. Doahke at men karonge kan, doahke pwurimasat kan ni palingehn Maing Koht. Pwe sen kak kilangada mepwukat koaros nin duwen kupwuromwi limpoak me kin sohte pak ehu komwi rehdi song kiht sen kak wehwehki dahme kupwuromwi. Ahpw se sohte kak lel omwi limpoak ong kiht Maing Sahm, ahpw iei kapakap. Ansou koaros sen kak keirda. Ansou koaros sen kak kehwong komwi. Ansou koaros sen kak medemedewe kupwuromwi kalahngan ong kiht Maing Koht. Kapinga mwaromwi. Lord, ansou mwahu kiset I pwukadahng komwi mouren mehn Pohnpei kan koaros. Oh kamehlele Maing Sahm, me mehn Pohnpei kan koaros Lord pahn kohdohng komwi. Kaidehkin mehkot me kiht aramas kak koadoahkiada. Ahpw sangete ni sapwellime mahsen de sapwellime limpoak ong kiht me sohte kin uhdi, me sohte kin tikitikla. I ahneki ansou mwahu kiset Lord, wadohng komwi at kaping oh at kasapahl kalahngan en kohiong komwi Sises, me wia tapi oh keimwseklahn at pwoson, me momour, me kin rong, me kin sapeng, me kin ketikihda anahn kan koaros. Me manaman, me sohte ehu soahng kak kesihnenda mwohmwi pwehn pelian komwi. Ahpw mwarwet Sises, me Sahmo Koht ketikihong kiht aramas, me tepel kin rerrerki, e masak mwaren Sises. Pwehki Sises powehdier tepel. Oh iei ih mehla me Pwuhk Sarawi kadehde me ih keimwseklahn imwintihti, me Sises kalowehdiong kiht aramas iei tepel de mehla. A Sises iei me mour. Oh se anahne patehng mour, se anahne koasoakoasoia mour, se anahne kamehlele mour ansou koaros. Mendahte ma paliwarat mwermwerekrekla pwehki sounpar akan e kohkohla mwowe, Lord, ahpw sohte pahn tokedihsang sang ei kamehlele ihs komwi. Kalahngan en komwi, kapinga mwaromwi. I ahneki ansou mwahu kiset Lord, patehng emenemen kiht Maing Sahm. Sohpeiwehng komwi, kihong komwi at kaping oh kasapahl kalahngan koaros en pwurehng komwi kelehpw. Ni mwaromwi at Kaun kalahngan, ieias ei komwi kelehpw Sises Krais. Amen. Kalahngan, kalahngan, Kauno Koht en ketin kapaiada koaruhsie, mehlel mehn Pohnpei kan, kitail koaruhsie, sohte lipilipil wasa ke mihmi ie. Iei kapakap, limpoak en Koht en kak doahke mohngiong koaros, limpoak en Koht en kak wahdo palingehn koaros. Atail madamadau ansou koaros en mihmi rehn Kauno, pwe soahng koaros pahn sohrala, ahpw mahsen en Koht pahn duduwehte kohkohlahte. Kalahngan oh kaselehlie maing.